ពូ មាន គ្រូ សា អត់ ចុះ មាន គ្រូ សា តែ ស្លាប់ បាត់ ហើយ តែ ស្លាប់ បាត់ ហើយ ណា បាទ 4 ឆ្នាំ នេះ គឺ ផ្ទះ លពូ ឬ មួយ ក៏ យ៉ាង ណា ដែរ ពូ អត់ ទេ ទឹក ដី គេ ខ្ញុំ ចាំ ដី ឲ្យ គេ ហើយ ផ្ទះ ហ្នឹង នៅ ប្រមាណ អ្នក ដែរ ពូ 4 អ្នក កូន ស្រី 2 ហើយ នឹង ប្អូន 1 ហើយ ចុះ ប្អូន ក៏ ធ្វើ ការ ឯង ដែរ ប្អូន អត់ មាន ធ្វើ ការ ឯង នាង វា អត់ មាន ប្រពន្ធ ដែរ ហ្នឹង អត់ មាន ប្រពន្ធ ដែរ នេះ ចរិត ស្រី របស់ ឲ្យ អត់ ត្រូវ ការ ប្រពន្ធ អួយ ដែរ ពូ មក ទៅ ខ្ញុំ រត់ ត្រី ទៅ កំពុង នៅ ក្រោយ ផ្ទះ ទៅ ជីវភាព ខ្ញុំ សប្តាហ៍ ថ្ងៃ នេះ ខ្វះ ខាត មែន ទេ ជួន កាល រក ព្រឹក ខ្វះ ល្ងាច រក បាន ល្ងាច ចឹង ខ្វះ ព្រឹក ឯង ចឹង មេញ សប្តាហ៍ ថ្ងៃ ឆាប់ ជឿ តាម គ្នា ណា បាទ មាន អ្នក ខ្លះ អូ ទាញ ទៅ ធ្វើ ការ ចេះ ធ្វើ ការ ចុះ ឃើញ យើង អត់ ចឹង ណា បាទ ក៏ ទៅ តាម គ្នា ទៅ ខ្ញុំ ចេះ ហាម គាត់ កូន ណា ប៉ុន្តែ យើង អត់ មាន លទ្ធ ភាព នឹង បង្ខំ គេ ដល់ វិធី ណា គេ តែ ជ្រើស រើស ទៅ ធ្វើ ការ រួម ចាក់ បាទ ក៏ បណ្ដោយ ទៅ តាម ចិត្ត កូន ទៅ បាទ មើល ទៅ ជីវិត របស់ ប្អូន ប្រុស ធឿន លី ហៀង បាទ កំសត់ ណាស់ ហើយ ឆ្លៀត ឱកាស នេះ ផង ដែរ ក៏ ជួយ ផ្សព្វផ្សាយ ទៅវត្ត ហើយ នឹង សភាព ដើម្បី ក្រែង លោ មាន សប្បុរស ជន ខ្លះ ដែល ជួយ ឧបត្ថម្ភ ទៅ ដល់ គាត់ បាទ ហើយ ឲ្យ ជីវិត គាត់ បាន រស់ ស្រួល បន្តិច គឺ កំសត់ ដូច យើង បាន ស្ដាប់ រឿង រ៉ាវ ដោយ សង្ខេប សង្ខេប របស់ គាត់ ហើយ បាទ បងប្អូន ទាំង អស់ គ្នា ក៏ ដឹង ក៏ លឺ អំពី ជីវិត ពិត របស់ គាត់ ហើយ ចឹង បើ បងប្អូន ចង់ ជួយ ឧបត្ថម្ភ គាត់ បាទ សូម ទំនាក់ទំនងតាម Facebook របស់ ខ្ញុំ សភាព ហើយ នឹង រវត្ត បាទ មាន នៅ ខាង មុខ នេះ បាទ ជំរាប ដំណឹង មួយ ទៀត ផង ដែរ បាទ បថវិការ ស្ញើ តាម រយៈ ខ្ញុំ ឬ ក៏ រយៈ ពវត្ត ពុត្ត បើ មាន បាត់ មកៈ មសេន សូម បង ប្អូន រហ័ស ទំនាក់ ទំនង រក ខ្ញុំ បាទ លេខ ទូរស័ព្ទ ខ្ញុំ 980-636-3734 គឺ ធានា មិន បាត់ 1 សេន ទេ បាទ ហើយ ដើម្បី ធ្វើ នេះ ជួយ ទៅ ដល់ អ្នក ក្រី ក្រ ទាំង មូល គឺ មិន មែន យក charity work នេះ ដើម្បី បង្កើត ជា business ទេ បាទ ចឹង អរគុណ ច្រើន បាទ សត ណា តស៊ូ រត់ ត្រី ទាំង 7 ថ្ងៃ មិន ដែល បាន សម្រាក់ កាល កូន នៅ តូច តូច បើ និយាយ តែ ជីវិត ខ្ញុំ កំសត់ ដល់ ពួក បាទ មិន ដែល បាន សនុក អូខេ ទេបានចង់ម្លឹកបាទអញ្ចឹងលពូដែលតាំងពីតូចដឹងក្តីមកមិនដែលបានសុកអង្គេណាពូណាបាទបាទអញ្ចឹងក៏មិនជាអ្វីដែរលពូណាថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំបានពុតនឹងពុវត្តក៏បានធ្វើដំណើរកាត់នេះបាទឮដំណឹងពីលពូម្នាក់ដែលគាត់បានប្រាប់ពួកខ្ញុំថាលពូក៏មានភាពជីវភាពខ្វាត់ខ្សោយបាទហើយរស់នៅចាំដីឯគេទេបាទមិនមានអីទេរកគេហៅថាដាក់ត្រីដាក់អីដើម្បីចិញ្ចឹមជីវិតទេបាទធ្វើប្រហុកខ្លះលក់ខ្លះអញ្ចឹងទៅមួយថ្ងៃជួនកាលបាន 10,000 អញ្ចឹងណាពូណោះបាទបាទអញ្ចឹងហើយពួកខ្ញុំក៏ជីកាត់នេះហើយពួកខ្ញុំកាលណាពំនាំថាបកាពុកម៉ែបងប្អូនពូមីងគាត់តែងតែផ្ញើថាបកាមកដើម្បីឲ្យពួកខ្ញុំដើរធ្វើបុណ្យធ្វើទានតាមពួកខ្ញុំបាទជំនួសគាត់
đầm bay chạy chun từ đó ông phụ mình vậy ta dương được hàng đi ai miền tập hùng mà dương đi cứ miền chi phiệp sọt sau này đầm bay ở đọt sài thì chi phiệp bàn khắc khắc hay phụ con nữa còn trong tận xong cả sao là phò bon và quạt thế đầm bay cả sao phò bon mới nu từ đó nhiệt cả phần sơn đan được bỏ cọt và đôi chi phục mà đai cọt bay bạ chạy than từ lục hàng mục vậy ta bỏ cọt đã bay bạ chạy than từ lục hàng mục nu đầm bay từ cả sao phò bon mới nu đầm bay ơi cọt từ cả chiết nhiệt na đầm bay ơi cọt miền sạc đầy sọc sạc đầy sờ và cùng hỏi là phọp ấy chẳng hạn á hay ở cọt miền sạc đầy sọc cọt chạy từ lấy sạc đầy sọc đầm bay bạc cát máu sạc đầy lõn này đầm bay chạy chun từ đó bóng phôn sạc đầy lõn đầm bay bạc cát đầy sọc và chạy lấy đầy lõn bạc cát máu chia sạc đầy sọc và đầm bay ơi lục dây lạc ta ôm phù mình dương đầu tiên đi đầm miền chi phiệp sạc sỏi ní đầm bay ơi đọt sài này chi phiệp khắc khắc hay mùi tiền nó có miền gheo tha bò lục pu rồi mới gọi trong ban tập cọp một bò rộc xí và bò sần giờ cọt mở sai video này cọt khơi nhỏ nhất cọt ai giờ đo thạp ca một gần chùm luôn to để tạm là tập hiệp phụ cọt tạm sự thiệt sự là bò cọt chân nhom su chỉ trong có đi mũi tiết ta lục pu trong tập cọp một bò ấy đấy với lục pu hàng nữ quay mình đây hay miền cẩm lăng cọp còn đấy mọi thứ bát anh ấy xôm chùm riệp phong đá bát phụ dương chỉ mà chặt chùm nuôi nâu à nia sa mót nè cứ nâu lơ phụ quạt ta phụ quạt miền phiệp sa mót trắng hay phụ quạt khất khom chi diêm nông ca thơ tế bát hay phụ dương chùi từ tam lơ tập hiếp để phụ dương ai chùi bàn hay mình ai chùi trên châm quạt bàn để bát ru phụ dương nâng kháng nè thơ ca lùm bạc đá bàn mà phụ ru mà kê cắt bị mót bằng rót bị co đang bay chạy từ đó bụng quạt là hay bụng quạt tới tai miền phía sau mặt trăng nâng khát khắm prang prang đai bàn nắng gục gòn ngon ta nay những bị cá mưa mình khơi ba bữa nay có bụng bạc đai chân phân nay phân cái lưỡi bàn ta ót bàn ta cứ ớt cá đó nó buồn rồi ba bà phục mai bồng ôn bà ôm bù minh ngày đi đây cực nhom ban thơm lá cát đi và đôi nhom đi bầm bình mình mai và ôm bù minh thì nhom xôm đọt thạp ca nằm mình mè trên và nằm bay chun từ đó lục pu nằm bay đọt sài này chỉ hiệp khắc khắc hay nằm bay ở cọt bàn tình hộp hàng co và khơi hàng co cọt chết ở hơi chừng nhom xôm đọt thạp ca nằm mình mè trên và nằm bay ở cọt đó là anh chị phía bà con chúng luôn mà phải làm lá mà đọc mớ nữa là bố bà ta là bố miền phía ấy ở con đường thay mà nó ở con chung bố từ đó mà cha chúng nuôi bọc nhau mấy bố chung chung bố ơi cha chúng nuôi nó ở miền sổ cấp phép ở rồi xí ở trên tầm miền bàn rong ràng trẻ chung rồi hốt đó tay bà bát ở con khlang nè để bàn chui đó ổn pro thương lý hiêng bàn mơ tơ bộ vọt gọt cầm sọt mẹn tên hay nhóm thơ ní còn tại nông ca chuối sắp xài cành lộ bàn sắp rọt chôn thằng ốc đại khơi nạc xài video ní bạc chuối thuộc đó chỉ bởi phiếp bỏ quạt mơ tơ xanh cầm xoát ná hay con cô mình sẽ đập bằng quạt tiệt phong hay cứ tực chất ở phúc dương đăng hái tha ta miên ở rõm đôi mà đây khá nếu nông ca đại con mình sẽ đập bằng quạt dạng này cứ mơ tơ quạt lụm bạ khi nhom vô là bìa rắm bọc quạt cứ thà quạt mình nghe dùng ấy còn tai này chỉ rương lụm bạ mình tên là con chỉ vất hay cà bưng ai này sai video này chạy đầm lấy tơ cứ lượt tơ lơ bằng phôn thằng ọc nia bạt và miền cà nát tơ số cô tầm nẹt tầm non khi nhom cái đây rồi vớt cái đây sập hiệp cái đây đôi chân nia tế bạt pru ấy phụ dương thưa cái ca thằng ọc nia ruộng nia thằng ọc bạt chẳng sôm ọc quân chia cô chỉ riệp lia từ chẻ bạn người rung cả co sắc sợi bay từng óc nia bạn rồi cầm hoa chúc cô xôm ập chia sải bạn sắc sợi bay từng óc nia bye bye.